Five crore student get technical seat. Some becomes doctor and some engineer. Number two, the second class plus and then get MBA, become administrators and control the first class. Number three, the third class plus enter politics and control both. Number four, last but not the least, the failures join the underground and control all of the above. Today's are the citizen, tomorrow will be leadership. Today's are the student, tomorrow will be leadership. Ipi kisei nam na ngai u te, loi te ho. Shaolin Kung Fu is great, and the Kuki fighter is also great. The Korean people's skin is shining, skin is shining. The American dress is very popular. Shaolin Kung Fu is great. The Kuki fighter is also great. The Korean people is very nicely. The American dress is very popular. The Korean style is also very popular. मेरा नाम Facebook लर है। मैं बनी हूँ बिट्टी रानी। जानता है? तुम लोग जानता है? All should stand up for the defense of our land. I gam u huhna dinga hi mi jouse i pankhom u angai e. Hiche jeh a hi lung kitoh tah a i pan ding u. Nangho lhang, keiho lhang tia kidemtona pa hi i pailhah ding u. Social media, WhatsApp ho a jong i pailhah ding u. I bonchauva thu le la hihen lang i lunggel u jongle i dinkhom u angai tai. Achuti louva ahi ahile, i movement u hi losam thei ahi ti chu heu hite. Ka nam mite. मेरा नाम Facebook लर है। मैं बनी हूँ बिट्टी रानी। जानता है? तुम लोग जानता है? ये मेरा बेस्ट फ्रेंड है। इसका नाम MI phone है।